Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia angni gitalgipa channel-ona aro gitalgipa video-ona. Na·simangna anga mingsa uiataniko dakna gita namnikenga. Angni channel dal·gipa me·jalwalni bako hack ong·aha ripengrang. Uni gimin anga na·simango dakchakaniko bi·enga. Anga ia channel gitalko kulitaiaha apsan bimungchin. Indiba iano ta·rake dal·na chuna gita man·jaobani ka·sine ka·sine na·simangni dakchakaniko man·e anga dal·roro churorona gita man·gen, na·simangon ka·donga. Angni channel 4000 subscriber ong·jokchim, indakpile bang·jokchim, bang·jaobani angnade bang·jokchimo, indakpile number dal·oka anga da·ode baniko man·taikuna. Indiba Nokgipani ka·sachi basakobade cholrang donga. Uni gimin na·simangni dakchakanirangoba pangchaka. Walrangon tusian tusi napiljaha. Angade ua angni channel hack ong·ani gimin. Angni channel-ko man·pilna gita bang·a manderangan tarijokchim, try ka·jokchim. G Marak TV Production Mangbani, Auli TV Mangbani, angni channel-ko tarina gita tariahachimo. Indiba bisongba man·pilna man·jaha, Garo Smart TV Mangba tarijokchim da·nang, try ka·jokchim, indiba man·piljajok, maiko dakuna. Indiba anga apsan bimungchin ia angni channel-ko kulitaiaha ripengrang, iano na·simang dakchakskabomo, na·simango mol·molatenga.